Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel TIK SMKN 1 Maja. Jika sebelumnya kita sudah membuat kode program untuk tombol delete yang seperti ini ya. Sekarang untuk sesi terakhir penulisan kode program form akun ini adalah membuat kode program untuk tabel yang bisa diklik. Kita tulis kode programnya di sini ya, di bawah kurung kurawa dari blok J button 3 yang merupakan kode program tombol delete. Sini ya. Komentar boleh dihapus. Untuk menulis kode program tabel yang bisa diklik, kita kembali terlebih dahulu ke desain. Kemudian di komponen tabel di form ini kita klik, lalu kita klik kanan, lalu pilih event, lalu pilih mouse, selanjutnya klik mouse clicked. Kita cari kursornya ada di mana. Nah, ini kursor berada di bawah privat point J tabel 1 mouse click. Ini kita kasih komentar dulu. Kode program tabel diklik. Sini kita masukkan variabel R dengan tipe integer yang merupakan C tabel 1 ya. Kemudian pilih get selected row. Selanjutnya kita buat lagi variabel ID dengan tipe data string yang merupakan J tabel 1 dengan isi ya get value at R, 0. Tinggal diganti saja. Kemudian keluar dari kurung tutup titik to string, kemudian titik koma. Selanjutnya variabel string juga untuk username, sama ya, J tabel 1 lagi, kemudian get value at, kemudian R, 1 to string ya, to string titik koma. Satu lagi string untuk password, C tabel 1 titik get value at R, 2. Jadi 012. Ini sama to string juga. Selanjutnya kita panggil f akun yang di atas. Selanjutnya komponen ini ya, komponen di TextPier di form ini untuk ID user yaitu JTextPier 3. JTextPier 3 kita set ya teksnya dengan statement set text yaitu ID ya. Kemudian ID ini dari sini ya. Kemudian JTextPier kedua kita set text lagi. Ini untuk username.
lalu JTextPy 3 JTextPy 3 kita set teks ke password ya. Nah, cukup segini untuk kode program tabe yang bisa diklik ya.